Pasang
si si cik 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 satu cik cik.
Mari tangi-tangi kita amanginang pemilik mobil Expander B1586 EZZ mohon digeser. Expander B1586 EZZ mohon digeser karena mengganggu pemilik rumah. Mau lihat ya? bersinar terang benderang, harapanku dan doaku kini terlalu.
betapa kau senyap, bintang di langitmu terang ketika kau lelah di dalam lorong gelapmu bersinar terang kekal, doa serta harapanmu telah digenapinya. Huriannya Tuhata, jong-jong maita saluna. Narigi
Tapayuti itu mah acara nadong di tengah tabe jojo tu parsaoran tu Tuhane. Hurian itu hata namar pungudo hita diari pesta Natalon marlas niroha makamolatehon balga ni asi niroha ni ribata namar suru anakna i mahatai nagabi daging marhiti hatu tubuh ni Yesus di Bethlehem. Di bagasan las niroha si songoni hu pasahat hamima tuhamu selamat hari Natal ma dihamu saluhuna. Atong bongoti hamuma aka bahalna marhiti-hiti hamulateon aka alamanna marhiti-hiti puji-pujian di bagasan uduk doh serep niroha tapahibul marohata marsaor do Yesus nong tubui maret de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jali marenganan di tonga-tongan hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale amanami amani Tuhan Yesus Kristus hatai nagabe daging Tuhan nami natubu di huta Bethlehem sai penuji maguarmu nabadiai ala naung ditikir ho hami bangsom ditogu-togu hodo hami sen haholomon tuhati uron jala di padomu hodo hami naholang hian siakko gabe saur musedo hotto gok halalas ni roha dohami alani sai jalo ma hamulete ni roha nami naung kinopokmu marhite-hite anakmi. Amin. Mari dehita. Marende masude,
Tangihon hamuma patik ni debata, di mana tersurat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamuak ka haholongan, masih haholongan mahita, ay siat debatado haholongoni, jala ganup na marholong ni roha, ima naung tubu siat debata, jala ditadado debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata mari dihita. Padop poma ngolutta tubal gani holong ni tuhatta tuhita marhite hatu tubuna tu portubion tata kasima akka pabahenata naso saurdot tu pakkokopon nai alani tato poti madosatta diadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan para sirohan na sumurung, nungga gabedagi ko, jalasaur Tuhami jolma na yihasyang anon, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, asa tungpos rohan nami di padongan yang mudihami, mga dopi nguluon. Alay, sipata dope ganggu hami di padonganim, ujumasa hasusaan, manang parukilon di ngolu nami. Di pasarohodo dirim Tuhami nagok kakurangan dosaon. Jala ditobuso kami, asa taruli haluaon doh ngolu na baru kami. Alay di parsaoran nami si ganup ari. Sipata hupajongjok kami dope parbulatan. Pabahirhon pardonganon mangihuton status sosial doho gender dang dope huha holongi hami dongan nami jolma songon pabenami Tuhami say sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahon nami asa tarparangeho kami pakkokopomi di ngolu nami jala patar nasa totong mar dongat toko hami
mananga hapena masa di ngolu nami. Tangi memahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panggulu kami. Amin. Bagabaga di debata, taringo tu hasesan di dosa. Ay songonod do holong di roha di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang magu ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan nasa leleng nileleng na di ibana. Hasang apo ma di debata na di gijang. Amin. Mari dihita. Tangihon hamuma hata di debata turupuk epistel di hari Minggu pesta Natal na perjulu di mana tersurat di Yesaya sia ayat sada rodionom tajahama marsika sorin bangso na mardelani di bagasan hakolomon marnida sada panodang nabolon bicardo sada panodang diakka namangingani tano linggoman ni hamatean. Ainung nga di ponggol hoko auga na petuibana dohot batahay di abarana doh licing-licing ni na mga duibana sungut uju di hari Midian. Ay nung nga tubu di hita sada poso-poso, dilehot tu hita sada anak, papetu abarana disukut karajaon, jala benon na gowarna si partahi halongangan si ulubalang di debata ama saleleng nileleng na raja ni hadameon. Imasahatna martua doakan na tumangihon hata di debata jala naupeopsa. Amin. Mari dihita.
Ta tidak ko maha porsiaw tay, songon na hina tidak ko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia, di Yesus Kristus. Porsia di todi parbadia. Do dihanguluan nasara sudah. Titik Namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 25 Desember 2022. Naparjolo, Pesta Natal Parjolo. Sadarion tanggal 25 Desember 2022, Ima Pesta Parjolo, Parmingguon di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus, patupaun ni Huriata do Parmingguon, Naparjolo bahasa Batak, pukul onom, huhut marulaon nabadia. Napaduahon bahasa Batak pukul 10 huhut marulaon nabadia. Napatuluhon bahasa Indonesia pukul 10 huhut marulaon nabadia. Laos papungu pilihan dohita bahin pilihan tu ulaun diakonia sosial Caritas Emergency HKBP. Napaduahon ruas namar sahit. Tabo maditangyak tak akar ruas ni Huriata na di bagasan parsahitan. Ima, amang silalahi wek opat di rumah sakit PON. Amang JWT hutapea wek 5 pemulihan di Bagasna Sida. Inang Nyonya Sida Butar baru Situmorang wek 5 di rumah sakit Polri. Valencia Estra Situmorang wek 7 di rumah sakit Pasar Rebo. Zuan Jesaya Pandapotan Situmorang wek 7 di rumah sakit Pasar Rebo. Nyonya Hutahayan baru Panjaitan wek 7 di rumah sakit Adiaksa. Julio Syahaan wek 8 pemulihan di Bagasna Sida. Nyonya Situa P Lumban Tobing baru Huta Barat wek 8 pemulihan di Bagasna Sida. Kenzo Immanuel Pakpahan wek sia di rumah sakit Balaraja. Naparpudi Grace baru Huta Soit wek 2 rumah sakit Hermina Depok. Napatuluhan pesta Natal Paduahon. Hari Senin tanggal 26 Desember 2022, Ima Pesta Paduahon hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus, patupani huriat tedo parmingguan pukul 10 siawip. Holan sahali parmingguan, laos papungu pilihan dohita bahen pilihan tu radio Bonapasogit HKBP. Napaopaton, parpunguan bodari di ujung tahun. Hari Sabtu tanggal 31 Desember 2022, Ima parpungun bodari ujung tahun patupon ni huriat todo parmingguon. Ima naparjolo bahasa Indonesia pukul 10 patwip, bahasa Batak pukul 10 siawip, laos papungu pilihan dohita bahen pilihan tudana pensiun HKBP. Napalimahon tahun baru pukul 000 wip. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 tolu di Patupahuria do acara pertangyangan pukul 000 wib di Bagastabe boima di jalo acara sian wik situa wik nabe. Napaonopon tahun nem baru. Di hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 tolu ima parmingguon tahun nem baru. Patuponi huriata do parmingguon na perjolo bahasa Batak pukul 10 wib na paduahon bahasa Indonesia pukul 10 pitu wib.
Laos papungu pilia dohita bahin pilihan tu kategorial na posobulung HKBP. Na papituhon pengumuman. Dalam rangka menjaga keamanan dan kenyamanan ibadah akhir tahun 31 Desember 2022, dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak membawa barang-barang yang dapat mengundang perhatian seperti tas besar atau ransel, dan untuk kendaraan bermotor dilarang parkir di halaman gereja, semua parkir di lapangan parkir seberang gereja, dan kantong-kantong parkir sesuai arahan juru parkir, serta demi kelancaran arus lalu lintas agar mematuhi petunjuk petugas parkir apabila diperlakukan sistem satu arah. Songoni matiting dihita di bagasan sadarion akatiting namangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat tabi tuhat tamana mama sumasuhita. Tabi gemakor siya inahanna dohon naposobulong.
ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Atas nama pribadi dohot keluarga, amanginang tuhita saluhutna, ruas ni huriah hagabi bici bubur, pinasa ama tuhita, selamat Natal madihita. Ala odope tanggal 25 riko dohita mandok selamat Natal ate. Alai nunga tajalang na dihabirang tado di samutan na kita he. Adong dulu kena huber na kita sama jalang dope. Ijalang majo. Senyum, ingat senyum. Iya. Ido. Nang pala satu budi. Ido. Nah saping na pe asal may yes roha ngay manay ate. Jadi amanginang odo puncak sangona hodok na budari odo puncak nila sinroha ni parto diota. Las rohata sa taon on tapai mana talon ate. Tahun depan nama hita musim Natal tanggal 25. Jadi gajangon tikion rupaning. Jadi tapakai mapartikian na satokin nai tanggal 26 nama berarti basatoki 24 jam do Natalon rupaning. Batapake majo menikmati hidup bersama Tuhan di tanggal 25 on asa tarasahot jo tabunai molorap dohot hutuhan hita. Amin. Ido dah. Ido nguluon rupaning. Ngasorang ibana puang. Ngaro tu hattai debata gabi jolma tu portibion. Songon topik dihita gabi daging mahatai. Firman telah menjadi manusia. Ima tema manang topik lasu jahama tuhita saluh namanginang hatan di debata nagabi ujahan di jamitata sian evangelium ni si Johannes bidusada ayat sada sahat rodi ayat plopat ujahahoma tuhita saluh na songonon matar surat disi dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ima na saur tu debata dimulanai salunai marhiti sian hataido ubahen nama jadi jala dangadong nanggosada sian nong jadi naso marhiti siani di bagasan hataido hanguluan laos hanguluani do panodang ni hajol maon namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum alai dang dijakon nahulumi hehe dosada halak sinuru ni dibata si Johannes do guarna si tidangi do ibana ubahen naro asa di hati dakon panodangi anggiat gabe porsea saluhutna marhiti sianibana dang apala ibana panodangi na makatidakon panodangi do tahe alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodangi nasa jolma di portibion hiad do ibana jala marhiti sianibana do majadi portibion HP dang ditadda portibion ibana nanodo ibana manopot na di ibanahian gabedang dijakon akka na di ibanai ibana alai manang piga na majakon ibana tusido di leon huaso asa gabe anak ni dibata na sida akka na porsea di goarna ima akka na sotubu siya mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangapon na i mahasangapon ni anak sasada nasian amai gok asiniroha dohot hasitongan ima sahatna
Kuria ni Kristus inahina holongan, patut do tahalason hatu tubuh ni Yesus dingulu partodjota. Patut do tahalasoni, patut do tahamulatehon di hasosorang na ujui di Bethlehem. Ala peristiwa na luar biasa do hasosorang ni Tuhan Yesus dihita halak na porsia. Buasa hudok na luar biasa ala pemahamata hobar tuhatai madok debata nagabe jolma do Yesusi. Jolma 100%, jala debata 100%. Jolma do ibana sian perdagingon na. Alesian hakikat na hadirion na debata do ibana. Songon na jojo tahatidak kon ganuk ibadah di parmingguon na madok. Nagabe-gabean siat tod di porbadia adorang so habubuhan. Itu kesaksian kita bahwa Yesus itu memang benar lahir dari tubuh manusia sian si Maria. Alai dang songon jol maibana. Natape marupa jol maibana, marumang jol maibana, alai dang jol maibana. Jala hudok matuhita. Di tiki istiti hami, upar sajari hami do Al-Quran. Hujahahami do Al-Qur'ani. Ale bahasa Indonesia na, dang bahasa Arab na, daku boto hami bahasa Arab na. Terjemahan na do hujahahami. Adong do disi di surah Al-Miriam. Di pabotohor do disi bahwa Yesus Isa itu lahir tanpa perkawinan. Dan dikatakan bahwa Yesus itu lahir atau Maria itu mengandung karena roh Tuhan. Nasida pedaku de. Jala unang gabi rupaning gabi songona met rohata maulo saya digurti-gurti ge haporsota. Masa Yesus namse rohani sia teh. Haporsota mata tiup deui no. Ieu dah. Bah haporsomu. Haporsyoku agamaku. Alai di dalam hali dang sepakat hita. Nah tapi adong di bibil nasidei rupani. Hamun anami cerita yang tidak masuk akal, cerita kelahiran Yesus, kesiapaan Yesus, tetapi nyata dan ada dalam sejarah. Bukan hanya agama Kristen yang menyaksikan bahwa Yesus itu lahir, bukan. Dang holan di Bibil tai songona hudok nakin. Ale dalam perjalanan sejarah Yesus membawa perubahan. Di tahun nasal puhingot dope jamitaku ada peradaban yang baru. Ketika Yesus lahir dan ketika Yesus lahir di mana dia lahir di Sima Tarida tahun Masehi. Ada orang soi sebelum Masehi, before Christ nina. Anno Domini, setelah Kristus, setelah Tuhan hadir. Itu makanya membawa peradaban do Tuhan Yesus dalam sejarah dunia. Itu ubahna hudok tuhitan nakin. Ini cerita luar biasa. Dan sembarangan, dan jolma sembarangan. Hajol mau nih Tuhan Yesus. Tapi dia benar-benar Allah. Dia benar-benar Tuhan yang menjadi manusia. Tutudo nama saya manginang. Dan cerita anekdot manang cerita fiktif. Alai mau dope terjalo pikiran ni jolma hati hai. Ala memang dan pikiran majalo beritai. Itu susahnya kita membedakan mana yang harus kita bisa masukkan atau kita bawa dalam pikiran kita. Mana yang harus kita masukkan atau memang harus melalui iman ketika kita menjalani hidup amanginang. Da gudang do aka persoalan naso terpikiran di jolmong banyak. Nina gudang do harak nahol soan nuaing. Hina musik rupaning saya dengerin mohop nguluna rupaning karena tidak masuk ke pikirannya.
Maulusian akka pikirat tay jodoh hitaw masih usap. Marsak. Ay songod dia doon. Maldo terjalo jolma hati hai. Hasosorang ni Tuhan Yesus. Dan banyak sekali orang menganggap bahwa dia itu lahir karena anak si Joseph. Anak ni si Maria. Bukan anak Tuhan. Dang debata. Itu makana ubah barani Johannes maka tidak konibana isi do Yesus. Marasing sian evangelium na asing. Alai dengan keberanian iman haporsion ni si Johannes mandokon dimulanai nunga adong hatai. Jala saurtu debatado hatai. Jala debatado hatai. Ise hatai. Aha hatai. Yesus. Digembar honibana songon hata firman dia. Karena sebelum Yesus lahir, orang mengenal Allah. Godang jol manama kaporse debata sian hatana do. Sian firmanido. Jadi mahona tiur jadi maho kajang-kajang jadi. Dui Roma bangsa Israel ditoppa majolma magodang manasida marang marpinopari torok mahalak dipilih ma Israel didok mahatana hatai firman. Mereka mengenal Tuhan, mereka mengimani Tuhan, mereka meyakini Allah dari firman. Itu haporsiaw ni si Johannes luar biasa. Hatai debi jolma. Dan olak kata be. Jala debatado firmani. Itu dah kan itu. Apa yang kamu katakan itulah Anda. Anda adalah apa yang kamu katakan. Ali gudang do halak songoni. Halak kata. Kita tidak Allah. Kita manusia. Alai marhition marsiajar mahita menginang ketika Allah menjadi manusia. Asa songon debatado jolmai. Songon dia jolmai songon debata. Songon Tuhan Yesus. Itu makanya kita pengikut Kristus. Kristen, pengikut Kristus, asa songon Kristus hita, asa songon debata hita, songon dia, nah songon debata, songon Kristus na boy mangubati halak na marsahid, mangubati rohani jolma do hita, mamben bersemangat do jolma, menghibur jolma, ahanong di patupa Yesus, mangal 5.000 halak, holab bawa tapatupa may. Mungkin kita tidak mampu memberikan makan 5.000 orang. Ale minimal mangalon semangat di jolma asa daputan mangan ibana. Da godang do na pinatupane Yesus. Karena dia Allah. Dan kita juga mampu melakukan itu. Ay adong bedo karunia si leon-leon de bata di hita nang pemeragam si leon-leon nai natu hitai. Ini luar biasa kelahiran Yesus sama nginang. Dan Yohanes berani mengatakan itu. Jadi persoalan haporsiaon, persoalan keberanian do. Berani do hita. Berani do hita mangalak katujulu. Mardongat to debata. Immanuel. Berani do hita mabay na denggan. Dang ikut tapasiding do pikirat tamadok ba so tungmoru nono diau. Barani do hita mambenlas rohani dongan, barani do hita manise na mambenjut rohata. Mengesampingkan pikiran yang mengatakan ba tungau maperjulu manise. Persoalan keberanian do hita. Termasuk isi mahita ison naposo ate. Akan aso dapotan rokap dope. Masalah berani ini hidup. Beranikah Anda mertupel? Buktikan tahun depan. Itu dah. Unang holana cinta. I love you. Lau merdalan itu san, lau mangan di san, minum tu san.
Berminggu tusan dilului permingguan dia membesonang rohana. Kalau kita tidak berani mertupul nggak akan bisa menikah. Iya, itu. Song-song ini madihita manginang. Kalau kita tidak mampu memberikan yang terbaik, kalau kita tidak berani memberikan yang terbaik, sampai kapanpun kita tidak akan berani melakukan itu. Perjalanan 1 juta langkah dimulai dari 1 langkah. Itu didok akan amalo, motivator. Di baheni tahu jima, nungga gabi daging hatai. Dia 12 di dokon. Alai manang napiga na manjak konibana tusido di leon huaso. Jadi kekuatan bagi kita amanginang jika kita berani menerima Yesus, menyerahkan hidup, memberikan hidup seperti Yesus. Ada kuasa, ada power, ada kekuatan menghadapi tantangan hidup. Apalagi seorang budaya di acara ibadahi di biar namalo itu hitakan 2023 resesi ekonomi global. Soalnya dia mau resesi ekonomi global lo narak bagasan. Huingok detik kini baru masuk Covid hita. Wah, rusak ekonomi nina. Hancur do resesi hita tumpur Indonesia nina. Hubereng dung masuk Covid hita ngarung. Tong domar pesta jolma. Tong domar gati-gati maskerna ate. Tong do nako sinamot rupaning. Tong do menggulut-gulut gedung nadinggan rupaning. Tong do marnuansa. HP baru Covid hita kan. Anggo se berita idah agu ya mang Tuhan mebi riba. Si pata ikosong non anon sega ekonomi omaton sega masuk di 3 triliun dina 3 triliun dope naku bagasan. Amanginang jangan kita pernah takut. Nungga ada gabi daging hatai. Dan bagi orang yang sudah menerima Yesus dalam hidupnya, di dok desa Pulusia, desa 12, alai manang piga na manjakon ibana tusido di leon huaso. Asagabi anak di batana sidang akan porsia di guarna. Jika kita percaya, molo porsia do hita, tu Yesus, nagabi daging nagi di batai gabi daging. Terbaik kita do abang, amin. Iya. Terbaik kita do mengadopi selalu. Nah, apapun itu, mau resesi kah, mau prosesi kah, apalah itu serah. Manang apa nama saya? Ainu ngaroi bana, nunga di leon tuhita, gogo. Di bahini, dung sidung ibadon barul nabadia mahita. Adong do hasomalan ulun nabadia di huta. Ya, di huta dodda. On Cibubur dang huta on kota don ate. Ya, asal nang songon nahay terupani. Molo di huta pengalamanku namar HKBP di huta. Molo disuruh marul nabadia terus satu ngado mulaki. Ala suku-suku napa patonido. Ada dong dan suku-suku. Olo doho mardame do talak. Nama benaci rohamin nak. Anggo parjulore porsia doho di pakokor itu. Naulo. Paduan naulo inato. Patul naulo. Pawapaton ulo doho mardika do tal. Olo inato. Jadi Natal molutung pita badu munuaing tu ulan nabadia manginang. Tapatikos majo hapor shot tate. Komit majo hita di hapor shot tay. Asa unang palu jauh Tuhani. Ate. Saya mau tapes tahun di bana. Sebulanon sobinoto bigahali behita mangedehon sonang di borngin nai. HP advent dope. Siang-siang pe sonang di borngin nai ina detong. Natwari pe tong do sonang di borngin nai. HP tiur dope. Aturan na sore ni borngin nai sore ni sonang ni botari nai do atre-atre. Dang songan ni borngin nai atau ya malam kudus sore kudus rupaning. Baru tadi hodoi malam kudusi, nah tapi arian. Bahkan di sekolah-sekolah
Pagi-pagi pun sudah malam kudus. Hebat kita kalau dalam hal itu. Dalam ibadah luar biasa kita. Tapi how to do? Bagaimana kita melakukan itu dalam kehidupan kita menginap, termasuk dalam perjamuan kudus. Ima berita Natal di kita bahwa Tuhan sudah menjadi manusia dan Dia ada bersama kita dan Dia Immanuel, Dia selalu menyertai kita. Barang siapa yang menerima Yesus, benar-benar menerima Yesus, tusido dilehon huaso, kemampuan, potensi untuk menghadapi tantangan hidup. Martanya mahita. Tuhan debata mola tema di berita Natalon nunga hubigi hami hatam napa poson rohanami nong rap dohot hodo hami Tuhan. Sipata ulu do mapar pikiran nami. Sipata mago do ha porsion nami. Gabe daku ha porsay hami narap dohot ho hami toktong. Gabi lomo-lomo nami madingulu nami on. Gabi mangasahon pikiran nami mahami toktong. Sipata ganggu hami molosadong na di hami. Sipata bakol hami maka tidak koko. Ala ningulu pardagingon nami. Tuhan asiroham. Marhiti Natalon. Napay ngotok kami. Nunga gabi jol maho. Rap dohot hami. Ajari hami mancak koko. Ay manang isi mana mancak koko. Jupangan huaso do hami. Nasyako. Pergugui hami amak. Asiroham. Pasu-pasu mah perpunguan namion. Nang aka perpunguan nang hupatupa hami. Dina marningot hami di hatutubum. Asa unang salpu buti. Pesta las ni rohanami alay jupang madihami komitmen laho mabahin pos rohanami terbaik kami akan adinggan pasu-pasu huriamon namek-mek nama gudang satu nama tua nang parhaladuna do pangulan nagok tikina ramoti dongani urupi hami dia kapardalanan ning lunami tarlumubi dia karuas ni huriam na hurang sehat alani parsahiton dang tarben nasida marlasin roha di pesta Natal na parjuloon amang isilalay amang jiwiti hutapea ama inang sida butar buru si tumorang Valencia Ezra si tumorang Juan Jesaya pandapotan si tumorang Nyonya hutahayan buru pajitan Julius Yahan Nyonya si tua tubing buru huta barat Kenzo Immanuel Pakpahan Grace huta suit Dot Ira Benta buru Sibarani Sianwek pitu nahubigi hami tanggal 27 naing madalani operasi di rumah sakit Darmais Ragudang dope aka ruas nihriam todong nami keluarga nami si solhot nami nahurang sehat di Natalon. Ali amang hupasat kami manasida akan namar sahiti. Pahibas nasida tarbaik kodo sa luhuna. Jala tarpatu pahodo mololomo roham. Di bahening ilik-ilik nami tu adopamu. Pasu-pasu ma jama pamatangna. Nang ubat na si panganon na dok suditehe akan nama nanya konasida tangiangi ului mayamang pasu-pasu ma dia ke ulau ni huriam tarlumobi dinaing paujukon tahun 2022 on hami Tuhan asa bongot mahami tu tahun 2020 nagudang akka nama bibiari hami resesi ekonomi global soang-soni nang akka portibi nasalam maban mabir hami masa malalo dot aka bencana Tuhan papos rohanami asiroham
unang alang asini rohami, tabai posni rohanami, doho pakirimun nami holan tuho. Pasu-pasu maka ulau ni huriam, dia ke kegiatan-kegiatan Natal, songsoni nang tau baru. Dot akka pangaradiun nami di huriamon, laho memasuki tahun 2023, asiroham, pasada rohani parhalado, asa lam turinggas nahami, makubasi huriam napi nasahat mon marhiti tohonan nami. Pasu-pasu nang ruas ni huriam, na di bagasan sa minggon, di ulang tahun, hatu tubuh dohot pardongan sarepeon. Tabailah seniro hari nasida Tuhan, sapala naung dilihoko, di palwaso nasida, tabba umurna, tabba magugu nasida, tabba ma nang burju nasida, mamujiho, dohot patupa nadinggan. Atong satu kinari, naing hupatu pahami perpadanan nabadia. Tuduma perpadanan nami tuho mayamang, perpadanan nabadia. Marpadan hami dohot ho na walahu pangakami mudar dot winupami mudar dot dagingmu. Asa sadahi ta Tuhan ma mengadupi akka perdalanan ningulwon. Asa sesa dosa nami, ias hami diadupamu nasun badiai. Moleate madiho Tuhan asiroham, gudang akan nanaing hupangidu hami. Asa bui pasikop pon lasin rohanami di namar Natalon. Ali Tuhan, lehom mai hobar tulomoni roham. Unang pabedda, akasihol ni rohan ni tua-tua, nang akayanakon na. Dohot sihol ni akka ruas ni huriam marsa sahalak. Diragam ni sihol ni rohana sidai. Tangi maho, lehom mai hobar tulomoni roham. Sisa dosa nami di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita laos tapasahat mapiliata. Siroha, hatu tubuh ni,
Jongjong Mahita. Natalas niroha Hantu tubuh di Yesus Immanuel Logati Yesus Immanuel Logati. Tatangnya konma piliata Ali di batama nami na di Banua Gijang Hodo haroroan ni saluhut sileon lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus Hupa saat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho Say jalo may gabi uap na hutsus di julum Pasu-pasu mejala ramoti Asa huparhasya kami pilihanon Pati bulhon hara jomu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion Buhay marohanami marhiti-hiti todim Asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami Asalam gir-gir hamadok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata na toktong na somar mula na somar pacohotan. Hupuji hami maho ala saut sudi tahim nong sinakapmu adorang somarujah dope hasianganon. Dang tarabasi buli sakapmu dang sudat tahim na badiyay di bahin dosa nami ala ni holong ni roham na balga na suhaduduani. Di bahini mauleate marohanami tuho ala nong saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siya dosa hamatian dosian uhum jala macohot mahami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami tugihon mahami tu anakmu saya bahen mahami gabi siluam tu ibana asa upa ni halojon na hami ala na tinonna na berniti dot hangaluton humokop hami asa ibana na punahami jala hami na puna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habalogonmu dot haroro ni anakmu na gabi jolma lau panguluhon hami pardosa saya sungguli maaka parhalado ni huriam mamaritaon barita na ulitu sa ulut halak nong patar hasangapommu jala nong jupang dame dot hasonangan saya lehon mapitu na ukap tu halak si biliwegu doh tu parugamon na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masalut raja doh akasuruanna asa diboto nasida nong dilihokor raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililingna say lehon magugo tu akan na dibagasan pangujunan apuli akan na marsak jala palua akan na targogot saya tatap jala ordingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu mahami sudi akan na magudang rodi danak dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang saya pinurbadia maguarmu, saya roh maharajonmu, saya saut malomon ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana bidaho.
didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasaur hon madamena tutodim. Ala mangulun bajo hita mbak masuk tu ulau nabadia dang pula tujuh lebih hita amanginang pangaradion pinasaman untuk parhalado 5 menit tapasonang ma asa masuk kita tu ulau nabadia taingot ma ruhut ni HKBP natalu matjalo manang maddohoti ulau nabadia ima akka naung makatidakon haporsion na dohot nasohona uhum huria songonima jadi dia kana mardak danak unang jo dohot nasida marulan dabadia butima sia kami horasma. Ta buat bemai nganata asa tamulai.
Ta pahohom marohata asa masuk kita. Bodoh hitarap hudul doh yanak kota. Molo somakati dako kaporsyaonan non. Unang pola doh na sida tujolo. Asal maboi tajaga nangak kaya yanak kota poso-poso. Unang pola mengganggu ketentraman ni acarata na marulaon na badion. Ta pasonang marohata marede mahita Jesus namamu Sani por tibio pangolumami Jesus namamu Sani por tibio pangolumami Jesus namamu dosani por tibio sai pasonang amin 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 pertangiang mahita. Dame ni debata na sumurung sian salu roha. Ima mangaramoti ate muna doh rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurung. Amanami na di benua gijang. Asiroham. Topot mahamina pungudison. Adorang hupangak kamen non parpadanan na badiyay. Lehom matod di parbadiya tuganuk hami. Asa ditubuhon haporsyaw na mangolu di hami. Asa posituturo hanami. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargogoy mahami matsuadaho diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say tay tirohanami. Asalam malunguk kami tuban wagidjang. Asa say masihol kami. Pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Amen. Hita na pinarhamaw li debata. Tasakap nuang mangaton parpadanan na badiyay. Di bani tatibang majumolo manang nataw hita marulaw na badia. Asa unak konauhum manang ise siyak kitaon. Ay holan na roha jalan na manol soli rohana. Ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porsea di hasesan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Iro na tau na mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan adohok marulanda badia unang bedi lo sibolis unang bedi dati berdosa tung pada kamu marohamu nasyani tung kotapok kamu mahosom dohok lateni roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate jalan nang mulak mangolu homokopamu asa tahu kamu mangaton parpadanan dabadiye di bani tatak kasih majaloro hatta alusi hamu ma suku-suku non laos jong-jong ma hamu saluhuna. Suku-suku na parjolo di parhatuturohamdo halak perdosa hosian hatutubum dot alani pangalosim
dipati ni debata molo di perhatu turoham dokma olo na paduahon na marsak doroham ala dosami jala dipangi doroham neng malua hono ang siya dosam molo songoni roham dokma olo na patuluhon di perhatu turoham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanah on panguluh perdosa ibana nang mate do ulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molos songoni di perhatu turoham dokma olo paupaton olo doho manggotapon syeroham late ni roha dohot khosom ni roha aku ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsahiho jalan olo doho manesa dosa di dongammu songon na pinangido ni roham sesaun di debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapaduk rohata tatopos di sude dosata ihutok kamu matang yangur di bagasar roham nabi Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa godang dohami jut hulau si hami patimu tamado hona uhum muhami nuaing do sogot molo balas sonommu tuhami hobbar tu pabahenan nami alaya lani godang niasi dohot holong ni roham dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilohommu humokopami alani ubandahum hami mangiru tuho asima ruham dihami sejalo mahami sai sesa sudido sanami jala lehot toddi perbadia tuhami asamar gogo hami mangalona sadosa dohot mangulahon nahum bartulomo ni roham salileng di tanod dope hami amin atong kamu akan namanopoti dosa muna jalan namawas dia sinirohan di debata sai sahak matuhamu na hina porsyam muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus udok ma tuhamuna pos ma rohamuna nungasesa dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot toddi parbadia amin alia manami na di banua gijang sai pirarbadia maguarmu sai ro maharajonmu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon dari banua gijang leho matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horo na punaharajaon dot hagugoon rodia sangapon salileng nileleng na amen hudul mahamuna maredehita Jesus, ang sinayon, ikaw na pinasila, roham tugtog daulat, ng ujung utang hina, marutang mo sa amin. Atong tangion hamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus
Hatong romahamu nungarade sude. Ida jala de hamuma dengan basa ni debata. Di
Marede mahita nomor sia ayat sada los jongjong mahita saluhuna. Tuhan debata ali todiku jalan nasarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ali todiku jalaunang tung halupahon dengan nibasana sudena ibana do manesa dosam sudena jala ibana do pamalum akasahikmu sudena ibana palohok kosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengga basa dohot asini roha. Para siroha jala pardengga basa do Tuhan debata laba terimas jala para siroha gudang. Dang dibait tuhita na hobar tu rosatta jala dang dibalos tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha dia mama tuakana konnado asini roha ni Tuhan debata diakana makkabiari ibana. Nunga tekas di patuduho debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang sirimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaini sai pujion ni pamangakku doho rohaku doho nasa pabahenakku do Tuhan debata. Ola nion rodi saleleng ni leleng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di parsor homma damena tutodim. Dan hari Minggu Tuhan Yesus memberkati. Mana nih sondo? Gini ya, sondo. Iya. Selamat hari Natal dan selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.